Helo, eich ydw I ac rydw i'n mynd i ddangos i chi sut I fewngofnodi i'ch cyfrif Dewis Cymru. Trwy glicio ar y ddolen yn yr e-bost awtomatig y byddwch wedi ei dderbyn ar ôl cofrestru. Wylio'ch ffolder e-bost sothach. Unwaith y bydd hyn wedi ei gwblhau, gallwch fewngofnodi i'ch cyfrif. O'r dudalen hafan, cliciwch cofrestru neu mewngofnodi ar frig ochr chwith y sgrin. Er mwyn mewngofnodi, bydd angen y cyfeiriad e-bost a'r cyfrinair y gwnaethoch gyfrestru â nhw. Ticiwch y blwch Dydw I ddim yn robot. Efallai bydd angen I chi gwblhau'r data recaptcha os yw'n ymddangos I brofi nad ydych chi'n robot. Cliciwch yr holl sgwariau perthnasol ar y sgrin I amlygu pa sgwariau sy'n cynnwys y gwrthrychau gofynol a chlicioch ar y botwm Dilysu. Arhoswch i'r tic gwyrdd ymddangos cyn I chi glicio mewngofnodi. Fel arall bydd eich mewngofnodi yn methu. Nawr cliciwch mewngofnodi. Rydych bellach wedi mewngofnodi yn llwyddiannus i'ch cyfrif, fe welwch eich enw ar ddangos yn y gornel chwith uchaf. Os nad ydych yn gallu mewngofnodi, fel arfer mae hyn oherwydd bod y cyfrinair a neu gyfeiriad e-bost wedi ei gofnodi'n anghywir, ac felly nid yw'n gyfateb i'r hyn a greuwyd gennych wrth gofrestru. Mae hyn yn gallu digwydd yn hawdd. Gwiriwch fod y cyfrinair neu cyfeiriad e-bost rydych chi wedi deipio yn ddo yn gywir, nad ydych wedi copïo a gludo unrhyw fannau ychwanegol, rydych wedi ticio'r blwch Dydw I ddim yn robot ac wedi aros am y tic gwyrdd, a nid ydych wedi gadael caps lock ymlaen. Os oes angen unrhyw gymorth neu gefnogaeth arnoch chi I ddefnyddio Dewis Cymru, cysylltwch â ni drwy e-bostio help@dewis.wales.